sizi çok güzel bir yere götüreceğim, Hazarbaba Dağı'na. Öyle ki hem gölüyle kayak yaparken bir de göl manzarasıyla Hazarbaba Dağı'nın manzarası çok güzel, mükemmel. Hem pistinin güzelliğiyle, kar kalınlığıyla vesaire derken türetebilir, uzatabiliriz bu mevzuyu. Hazarbaba'ya gidelim. Pazar günü orası çok kalabalıktı, güzel anlar yaşandı. Bakalım hep beraber. Hazarbaba Kayak Merkezi, Elazığ'ın güzelliklerinden sadece bir tanesi. Elazığ'da kış sezonu dolu dolu geçiyor. Sezonun en çok rağbet gören mekanlarından birisi de şüphesiz Sirce ilçesindeki Hazarbaba Kayak Merkezi. Elazığ'da karlı bir güne merhaba dedik. Bembeyaz bir güne merhaba dedik. Hafta sonunu Elazığ'da nasıl değerlendirmek istersiniz diye bir konuyla karşınıza çıktık. Biz kameraman arkadaşımız Rahim Orhan ve Mustafa Demir'le birlikte hafta sonunu Hazarbaba'ya giderek değerlendirmek istedik. Bugün çok eğleneceğiz ve size de hafta sonunu Elazığ'da nasıl değerlendirebileceğinize yönelik tavsiyeler vereceğiz. Renkli görüntüleri ekranlarınıza getireceğiz. Eğlenecek miyiz Rahim Orhan? Kanal 23 ekibi de Elazığ'da hafta sonunu Hazarbaba'ya ayırdı. Kayak merkezine giden ekibimiz yolda mahsur kalan vatandaşlara da rastladı. Hazarbaba'ya çıkmak herkese nasip olmuyor. Arkadaşlar şu anda yolda kalmış durumda. Geçmiş olsun. Sağ olun. Ya vallahi yolda kaldık. Zincirimiz de yok. Yolda kaldık. İşte yavaş yavaş çıkmaya çalışıyoruz da kurtaran ekipleri bekliyoruz. Evet, az önce servisten indik. Hazarbaba Kayak Merkezi'ne geldik. Biraz hava soğuk olsa da bugün itibariyle haftanın Elazığ'da nasıl güzel geçirilebileceğini sizlere aktaracağız. Hazarbaba Kayak Merkezi'ne sadece ben ve ekip arkadaşlarım değil, biz değil, Elazığlı vatandaşlar da yoğun ilgi gösteriyor. Kar kalınlığı 1,5 metreye yaklaşırken sezonun açılmasıyla birlikte kayak severler sabahın erken saatlerinde Elazığ'ın göl manzaralı Hazarbaba Dağı'na gitti. Efendim, vatandaşların kahvaltılarına ortak olmak istiyoruz. Bakalım edecekler mi efendim? Afiyet olsun. Teşekkürler, sağ olun, hoş geldiniz. Yoğun bir yoldan geldiniz Bayağı yoğundu. ama tadını çıkartıyorsunuz. Evet. Nasıl geçiyor? Yani şu anda biraz üşüdük ama keyifli. Bakalım. Arkadaşlarınızla geldiniz. Evet, arkadaşlarımız da geldi. Hafta sonunu da Aynen. siz neler söyleyeceksiniz? Eğleniyoruz. Keyifli bir hafta sonu. Gördüğünüz gibi vatandaşlar burada tamamen keyifli bir şekilde vakit geçiriyor. Kayak merkezinde işletme sahibi Taner Durmuş hafta sonu yoğunluğunun başladığını ifade ediyor. Sömestr tatillerinde ise ilgi daha fazla artıyor. Hafta sonu itibariyle kayak merkezimizin açılışını yaptık. Dün bayağı bir yoğunluk vardı. Hava da güzel güneşliydi. Bugün biraz hava sisli ve yağışlı. Bu hafta içi yağış devam edecek. Önümüzdeki hafta sonu yine güneşli bir hava bekliyoruz. Güneşli havada buranın keyfi daha güzel oluyor. Özellikle sömestr tatilinde daha da bir yoğunlaşıyor. Bölge illerinden katılım oluyor. Malatya, Diyarbakır, Tunceli, Bingöl bu illerden geliyor. Kayak odamız, ekipmanlarımız burada. Kayak, snowboard, yine kızaklar, snowblade. Ekipmanların kiralamasını burada yapıyoruz. Hazarbaba'da kahvaltısını yapanlar kayak pistinin yolunu tutuyor. Ekipmanlarını giyip pistin tadını çıkarıyor. Hafta sonunu Hazarbaba Kayak Merkezi'nde geçirmek isteyenler az önce tüm ekipmanlarını giydi, tamamen donandı ve karın tadını kayarak geçiriyorlar, doyasıya eğleniyorlar. Yanımızda bir hanımefendi var. Efendim, iyi eğlenceler. Teşekkür ederiz, sağ olun. Nasıl geçiyor hafta sonu? Güzel geçiyor. Soğuk ama. Bayağı soğuk ama eğleniyoruz. Ailenizle mi geldiniz? Evet, eşimle geldim. Efendim, merhabalar size de. Merhabalar. Hafta sonunu böyle değerlendirmek istedik herhalde. Evet, boş vakitimizi burada değerlendiriyoruz. Eğleniyor muyuz? Evet. Evet, yanımızda Hazarbaba'da kar motorlarından sorumlu Sinan abimiz var. Vatandaşlar eğlenirken Sinan abi de kar motorları ile ilgileniyor. Binmek isteyenlere eşlik ediyor diyelim. Abi nasıl geçiyor? Abi sezonumuzun ilk başlangıç şeylerinde güzel. Ta iyi güzel olmasını bekliyoruz. Yani burada halkımıza bir hizmet için buradayız. En iyi şekilde hizmet vermeye devam edeceğiz.